Aloha mai kākou, um, ʻo Alan kēia, um, me koʻu hoaaloha ʻo Nuinui Solomon. Um, I kēia lā, um, māua i uh, hoʻomaʻamaʻa ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi e pili ana uh, i ke kānāwai. Um, ʻo kekahi hana, um, ka hana um, ka hana wehiwehi ʻana um, i nā huaʻōlelo um, hel, uh, heluhelu ihola uh, māua um, i, i nā puke wehiwehi uh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ma ka ʻōlelo um, Pelekania. Um, ʻo Nui uh, kai uh, heluhelu um, hapanui ma ka ʻōlelo Pelekania mai Black's Law Dictionary mai a, a me um, ka wahi helu pūnaewele puni honua o um, Google.com a, a me um, wehiwehi uh, dot org a me uh, freedictionary.com. Um, kūkākūkā pū uh, i ka um, i ke kumu um, o, o kēia mau huaʻōlelo um, aʻu i ʻike ai uh, ma ka heluhelu ʻana um, i ka puke hou o ka puke hou oʻu um, Um, ʻo kēia puke, um, ka puke uh, i, i kākau um, ʻia na, um, na Joseph Poepoe um, i ka makahiki, well, um, paʻi, paʻi ʻia ka puke i ka makahiki um, 1891. Uh, akā, um, ma loko o kēia puke um, ka uh, nā hihia o ke aupuni mai ka makahiki um, 17 uh, a hi, uh, mai hiki i ka makahiki um, 19 uh, 18 kan, uh, kumakahi. Um, so, uh, he hoihoi kēlā um, kēlā hōʻike uh, ma loko o kēia puke. Um, ʻo kēia puke, uh, puke ʻekahi um, o ka ʻekolu mahele puke, uh, akā loaʻa um, ʻelua um, puke ʻē aʻe uh, i um, ma ka ma ka um, bookshelf kala mai. Um, so, uh, i, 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 kekahi, i ke kakahiaka nei, uh, au i heluhelu ai um, i kēia puke um, ma ka hale inu kope uh, o Starbucks uh, ma uh, ka ala, ke alanui o Kapahulu. Um, no laila, um, he uh, liʻiliʻi wale nō uh, ke ʻaoʻao uh, aʻu i heluhelu ai i kēia lā, akā uh, he nui nō ko, uh, he nui nō ka manaʻo um, o um, ke uh, o ka poʻe kahiko nō. Uh, so, um, maikaʻi nō um, no koʻu um, no koʻu uh, heluhelu koʻu heluhelu ʻana um, i kēia puke. Um, kala mai. Uh, Mahalo. Uh, e ʻoluʻolu um, e nānā mai um, i kēia wikiō. Uh, e, e ʻike, e ʻike, um, ʻike i koʻu manaʻo uh, ma luna o kēia blog. Um, pane iaʻu, um, haʻi iaʻu um, kou, um, kou mau manaʻo um, ma hope o kou heluhelu ʻana um, i koʻu manaʻo, i koʻu mau manaʻo aʻu i kākau ai um, ma luna o kēia blog. Mahalo.